Wyna ni, amser mynd adre. Dechrau pacio pethau yn y motorhome. Prynu llyfrau ac anrhegion. Dyna beth sy'n arfer digwydd yr amser yma. Ond wrth gwrs mae'n wahanol lenni, a dyw'r motorhome ddim wedi gadael gartre lenni. Mae'n dwi bod yn rhyfedd, ond dwi. Ond dyna ni, i ni'n ddiolchgar iawn am Steddfod Amgen, am fudiad sy'n cadw ni mewn cysylltiad â'n gilydd, a daw hael ar fryn. Flwyddyn nesaf, gawn gystadlu, cymdeithasu, mwynhau golygfeydd ar lan y môr, neu cefen gwlad Ceredigion, cwrdd â hen ffrindiau, gwneud ffrindiau ac aelodau newydd yn y mudiad. O daw hael ar fryn. Yma yn adran Nhregaron, i ni'n barod amdano chi. Dewch.